Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku, Mommy Ray. Nah, kali ini Mommy mau bahas tentang flu dan batuk pada anak. Nah, kenapa ya, Mam? Flu dan batuk itu bisa terjadi pada anak-anak dan lebih sering pada anak-anak. Nah, sebenarnya orang dewasa juga sering kena flu dan batuk. Cuma kalau orang dewasa dalam 1 tahun itu biasanya 3-4 kalian, tapi kalau anak-anak biasanya lebih dari 4 kali, Mams. Nah, kenapa bisa terjadi? Nah, Mams, biasanya ada beberapa faktor terjadinya flu dan batuk itu. Nah, yang pertama, Mam, biasanya itu adanya infeksi virus dan bakteri pada saluran hidung dan tenggorokan. Nah, ini hampir 90% pasti terjadi flu dan batuk, Mams. Nah, ada juga karena faktor cuaca, Mams. Nah, faktor cuaca ini biasanya perpindahan dari cuaca panas menuju penghujan. Nah, kalau sudah penghujan biasanya rentan banget anak itu terserang flu dan batuk, Mams. Soalnya cuaca menjadi lebih dingin, lebih sensitif terhadap hidung dan tenggorokan, Mams. Nah, yang selanjutnya yaitu biasanya faktor tertular. Nah, kenapa? Karena virus dan bakteri influenza ini sangat rentan bisa menular dari seumpama ini temannya, dari teman anak kita itu flu dan batuk, Mams. Nah, ini datang ke main bersama anak kita. Nah, dia kan belum tahu bagaimana etika batuk, etika bersin kayak gitu. Kok anak-anak, bahkan orang dewasa aja belum tahu etika, kebanyakan belum tahu etika batuk atau bersin kan, Mam. Apalagi anak-anak yang dengan santainya main tiba-tiba bersin dan di hadapan anak kita. Nah, sedangkan anak kita kan nggak mungkin refleks menutup bagian mulut atau hidung kan, Mam. Nah, ini percikan dari air liur anak yang lagi flu dan batuk ini itu mengandung virus dan bakteri influenza. Nah, ini yang menyebabkan akhirnya anak kita tertular dari virus atau bakteri influenza itu, Mams. Nah, kalau kekebalan tubuh dari anak kita bisa kuat, itu bisa menghadang dari virus dan bakteri influenza tersebut. Tetapi kalau imun anak kita lagi low atau lebih rendah, menurun, itu biasanya resiko 100% pasti tertular, Mam. Nah, bagaimana cara meningkatkan sistem imun? Mam bisa nonton video Mommy sebelum video ini atau bisa klik di atas ini, tanda ini. Nah, selanjutnya, Mam, bagaimana kalau anak sudah terjadi flu dan batuk, bagaimana mengatasinya? Nah, cara mengatasi flu dan batuk pada anak. Nah, yang pertama, Mams, pastikan kebutuhan cairan anak terpenuhi. Nah, bagaimana memenuhi kebutuhan anak? Pastikan kebutuhan air minum anak itu terpenuhi dengan air putih. Bisa juga dengan, kalau anak di bawah usia 2 tahun, pastikan ASI eksklusifnya terpenuhi. Mommy makanan yang dimakan Mommy harus benar-benar nutrisinya baik agar ASI yang terkandung juga sangat baik. Nah, yang selanjutnya bisa Mommy kasih susu formula, Mams. Nah, selanjutnya, Mam, pastikan makanan nutrisi yang dibutuhkan sama anak juga sangat terpenuhi, karena untuk menunjang sistem imun anak, Mas. Makanan itu bisa sayur, buah, kayak gitu. Nah, yang paling penting ketika anak flu dan batuk, Mam bisa kasih sup daging atau sup ayam ya, Mam. Kenapa? Karena dari sup ayam tadi kan ada protein dari daging, protein hewani, itu sangat baik untuk tubuh. Juga bisa sayur-sayuran dari sup itu, karena kehangatan dari sup itu bisa mengencerkan dahak dari flu dan batuk anak kita, Mams. Nah, itu tadi makanan sehat ya, Mams. Nah, selanjutnya, Mam, pastikan udara di ruangan itu lembab, Mam. Mom bisa pasang humidifier. Nah, kayak gini contohnya humidifier. Nah, masukin air maksudnya, terus dimasukkan essential oil gitu. Nah, itu bisa membuat udara menjadi lembab, Mams. Nah, juga bisa berikan anak
balsam atau essential oil oles kayak gitu pada daerah dada atau pada daerah punggung. Nah, ini Mami contohkan ada produk dari Cesa Essential Oil gitu. Nah, ini dalamnya Mami bukakan. Nah, kayak gini, Mams. Nah, ini biasanya tersedia di apotek-apotek kayak gitu atau biasanya ada di online. Nah, ini dalamnya kayak gini. Jadi roll on kayak gitu, Mams. Jadi tinggal dioles. Kayak gini. Dan ini aromanya benar-benar melegakan banget. Jadi untuk melegakan saluran nafas dari bayi gitu, dari anak-anak gitu. Jadi ini bagus banget. Nah, ini bentuknya kayak gini, jadi kayak roll on kayak gitu. Nah, ini juga bisa melegakan tenggorokan, Mams, saluran pernafasan kayak gitu. Nah, selain dari essential oil atau balsam kayak gini, Mom juga bisa mandikan dengan air hangat di dalam ruangan kamar mandi kayak gitu kan tertutup, Mams. Nah, dari uap air hangat itu bisa juga melegakan tenggorokan atau bisa membuat dahak menjadi encer, Mams. Nah, selanjutnya Mom bisa memijat hidung yang tersumbat. Mom bisa lihat video Mommy sebelumnya atau klik icard di atas ini ya, Mams. Selanjutnya, nah kalau flu dan batuk ini disertai demam, nah ini sudah harus Mom antisipasi dengan memberikan pertolongan pertama, yaitu Mom bisa berikan obat yaitu paracetamol. Nah, ini paracetamol Mom bisa baca aturan pakainya ya, soalnya setiap usia anak itu berbeda-beda dosisnya. Nah, Mam, kalau sudah 3 hari, Mams, 3 hari dalam waktu 3 hari demam tidak turun dan flu dan batuk masih belum berkurang, Mom wajib ke petugas kesehatan. Mom bisa datang ke bidan atau dokter spesialis anak ya, Mams. Nah, itu tadi beberapa tips dari Mami untuk mengatasi flu dan batuk. Nah, untuk selanjutnya Mom bakalan kasih tips-tips yang terbaru juga, Mams. Nah, stay tune terus di channel YouTube-nya Mami ya. Nah, Mam, semoga ini bermanfaat buat Mami untuk mengatasi flu dan batuk anaknya. Dan jangan lupa kalian share ke teman-teman Mami kalau ada yang membutuhkan untuk penanganan flu dan batuk. Nah, Mom juga bisa tulis di kolom komentar untuk pertanyaan-pertanyaan yang Mami pertanyakan. Nah, terima kasih sudah menonton dan jangan lupa kasih like kepada Mami ya. Jangan lupa juga subscribe. Nah, thank you. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Is to love what I'm doing, never give up, never slow till I finally prove it, never listen to the no's, I just wanna keep moving, keep my head up when I